Ал-ура ҫавӑрма вӗренсе ҫитнӗ ачасем вара уяв умӗн тутлӑ кучченеҫсем хатӗрлеме вӗренеҫҫӗ. 20-25 минут духовкӑра пӗҫермелле тата 10-15 минут илемлетмелле. Ҫур сехетрен кекс хатӗр те. Шупашкарти 185-мӗш ача садне ҫӳрекенсем хӑйсен амӑшӗсем валли парне хатӗрлеме пултарнине кӑтартса пачӗҫ. Ӑсталӑх класӗ ачасемшӗн те, амӑшсемшӗн те усӑллӑ. Пиҫсе тухнӑ кекса тем тӗрлӗ те илемлетме пулать. Сахӑрлӑ пайсем е ҫырла хуни чуна тыткӑнламалла. Пылак ҫимӗҫ пӗҫерекенсене ачисем пулӑшрӗҫ. Пӗтӗм тӗнчере хӗрарӑмсен кунӗ ҫывхарса килнӗ май ача садӗнче мастер-классем йӗркеленӗ. Ҫавӑн пек мастер-классем вӗсем питӗ пурне те кӑмӑла каяҫҫӗ. Пуринчен те ытларах ачасем савӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пек мастер-классем ачасене вӗренеҫҫӗ пулма пӗрле ашшӗ-амӑшӗсемпе. Вӗсем питӗ хаваслӑ, юратаҫ, пӗрле савӑнса ашшӗ-амӑшӗсемпе вӗренеҫҫӗ. Тутлӑ ҫимӗҫ пӗҫернипе ҫеҫ мар, сӗтел ҫине хитрелетме те вӗрентрӗҫ кунта. Чӑваш тӗрриллӗ ал шӑллисене ҫыхса илемлетрӗҫ. Пӗр йывӑрлӑх та ҫук. Хӗрачасем кашни кунах пуканелле вылянӑ чухне тӑвакан япала ҫеҫ. Делаем конвертик красивый. Вот в начале снизу. А под одеялко, да. Да, куколку укладываем, укладываем, говорю. Вот. И завязываем красивым бантиком, да. Я тебе помогу. Хӑмпӑран чечек тума пултарни те ачасене тыткӑнлать. Хӗрли, сарри, кӗренни – тем тӗрли те пур кунта. Амӑшсемпе хӗрачасем ӑсталӑхпа паллашнине арҫын ачасем асӑнмалӑх ӳкерме те тӑрӑшрӗҫ. Паллах, йӑлана кӗнӗ сӑвӑ-юрӑ та пулчӗ уявра. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Инесса Потапова, Сергей Копеев.